Үтүө күн буолуохтун эһиги аһаҕастык диэн подкаст биэрини көрөҕүт. Бүгүн студияҕа кэллэ Россия народнай эмчиттэрин союһун Саха сиринээҕи салаатын бэрэссэдээтэлэ, норуот эмчитэ, алгысчыт Вероника Семенова, Хомусчаана. Вероника Николаевна, үтүө күн буолуохтун. Үтүө күн. Оттон дьэ бу эһиги эмчиттэр наһаа үчүгэй үлэ бөҕөтүн оҥоро сылдьар эбиккит. Ол курдук бу анал дьайыыга, байыаннай дьайыыга сылдьыбыт дьону көрсөн, кинилэргэ бэйэҕит эмиэ көмөлөһөн, уонна оттон төрөппүттэргэ да буоллун, тыа дьонугар буоллун даҕаны эһиги эмчиттэри кытта сылдьаҥҥыт кинилэр доруобуйаларын көрөр-истэр эбиккит. Дьэ бу үлэҕит хаһан саҕаламмытай, уонна оттон ханнык сирдэргэ, ханнык улуустарга ырыттыгыт? Онтон бастаан хайдах аҕалаабыппытый? Бастаан саҕалыырбар мин бэйэм үлэбэр ити 22 сыллаахха бастакы мобилизация кэнниттэн улуустары кэрийэр идэлээх этим. Эмчи барааччыбын, онтон көмөлөһө диэбит курдук. Ол бардахпына именно бу малоимущайдарга, пенсионердарга уонна суоллар дьиэ кэргэттэригэр бүөһүн бырыһыаннаах скидка диир этим. Онтон 2023 сыллаахха октябрь ыйга уолбун сүтэрбитим. Итиннэ. Ол кэнниттэн кыратык онтон ыһыллыы барбыта бэйэбэр. Ыһыллыы бара сылдьыбыта. 2024 сылтан уже январь ыйтан эмиэ улуустары кэрийэрбин саҕалаабытым үлэбин. Хайдах олоруохпунуй? Ол саҕалыырбар уже онно барарбар свой дьиэ кэргэттэригэр босхо диэн барбытым. Бэйэм итини ааспыт буоламмын. Онтон хайыы атыттар кыттыһан киирэн бардылар да? Эми бэйэн биир идэлээхтэрбин Онтон биир идэлээхтэрбин кытары ити постоянно кэпсэтэн сибээскэ олорор буоллаҕым дии. Ол иһин буоллаҕына кинилэргэ маннык илдьэбин игин диэн кэпсээбиппэр интириэһиргээбиттэрэ. Уонна чахчы даҕаны маннык көмөлөһүөххэ баар эбит диэбиттэрэ. Били мин кутураҕыммын, мин ити туохпун, сүтүкпүн кинилэр тэҥҥэ үллэстибиттэрэ. Онон кинилэргэ олуһун диэн махтанабын, бииргэ үлэлиир коллегаларбар, селителлэрбэр, доҕотторбор баар. Оччоҕуна холобур төрөппүттэри кытта көрсөргө эн бэйэҥ тириигинэн билбит буолаҥҥын, бэйэҥ билбит буолаҥҥын холобур кинилэр туруктарын, ис туруктарын өйдүүр буоллаҕын диэбит да. Ото бастаан тиийдэ тиийээт, оттон биллэн турар алгысчыт киһи быһыытынан алгыстан хаҕалыырын буолуо дии. Алгыстан хаҕалыыбын. Хаһан баар ханна даҕаны тиийбиппит иһин биһи бастаан көрсүһүүбүтүгэр кыратык билсиһии оҥоробут. Билсиһии кимнээх кэлбиппитин, туох сыллаах кэлбиппитин кэпсиибит. Дьэ ол кэнниттэн биирдэ барыларын түмэн, ыраастаан, арчылаан баран алгыс оҥоробут. Алгыс оҥорорбутугар Көрдөһөбүт, үөһэ айыыларбытыттан оҕолорбут барахсаттар анараа сылдьааччыларбыт этэҥҥэ дойдуларыгар төннөн кэлэннэр салгыы олохторо-дьаһахтара көнөн, биһиги олохпутугар кэлэннэр киһилии олорон оҕо-уруу тэнитэн, үлэлээн-хамсаан үчүгэйдик олороллоругар баҕаран онно эрэ көрдөһөбүт. Ан холобур ол бэйэҥ уолгун кини туох ханааттан оннук киирэн мобилизация барбыта дуу эбэтэр бу бэйэтэ контракт түһэрсэн дойдуун көмөр Онто сорох ардыгар хандыыбын уолум контракт баттаан барбыта. Бастаан бараары гыммытыгар тохтоппутум ийэ быһыытынан. Ааһа, кэбис барыма тоҕойум, мин даҕаны дьэ бу субуларга үлэлэһэ сылдьарым, кинилэр кутурҕаннарын тэҥҥэ үллэстэрим миэхэ ыарахан диэбитим. Онон олох барыма диэн тохтоппутум. Хэп, онтон иккиһин уже турунан турааран дьэ олох бардахпына сатанар табаарыстарым барынна сылдьаллар, бииргэ сулууспалаабыт уолаттарым онно бааллар, одноклассниктарым онно бааллар. Мин хайдах манна сылдьыахпыный маама диэбитин иһин. Онтон Бастаан, конечно, утарылаһа сатаабытым, онтон чё-то бар диэтэҕим дьыбат барбыта. То бэйэтэ быһаарыныы ылыннаҕа. Бэйэтэ быһаарыныы. Эр киһи буолар. Эр киһи быһаарыныыта. Ол кэнниттэн санаабытым бу эр киһи быһаарынна даҕаны кини кинини ким даҕаны туппат уонна уларыппат эбит ол быһаарыныыта. Эр киһи быһаарыныыта диэн эр киһи быһаарыныыта. Оттон бэйэҕинэн даҕаны уонна оттон ити төрөппүттэринэн да көрдөххө көмөлөһө тиийэн баран били айманыы да баарбат да туйуллуу да баар ону хаттах дьэ орун оннугар сааһылаан бараҕатай Мин буоллаҕына оттон бэйэм Эппинэн-хааммынан бэйэм олох ис турукпунан билбит суолум буолан, кинилэргэ утары барар тылы түргэнник булабын. Ол иһин үксүн бэйэм айанныы сатыыбын. Итинник түбэлтэҕэ бэйэм тиийэммин бастакынан кэпсэтиини аҕалыыбын. Инньэ ити гынаннар дьоннор миэхэ түргэнник аһыллаллар. Бэйэм буоллаҕына уонна ол таһынан этнопсихолог диэн үөрэхтээхпин. Коррекция оҥоробут. Этнокоррекция диэни. Инньэ гынан били уйулҕаларын көннөрөн биэрэбит. Сааһылаан. Ону били бэйэлэригэр бүгэн хаалбыт дьоннор, барахсаттар бэйэлэр кимҥэ даҕаны тахсыбаттар, саһан олороллор, дьиэлэригэр ытыыллар, хоҥууллар, кими даҕаны итэҕэйбэт буолан хаалаллар. Онтукайдарын миэхэ кэлэн аһаҕастык кэпсииллэр. Мин кинилэри кытары тэҥҥэ таһыахпын да сөп. Кинилэри кытары тэбис-тэҥ үллэстиэхпин сөп, кинилэргэ сүбэ-ама биэриэхпин сөп. Ити СВО боппуруоһугар наһаа элбэҕи биллим. Инньэ гынаммын ити документ сырсыыта эгинэ эгин диэни бүтүннүүтүн бэйэм ааспыт буоламмын кинилэргэ олох түргэнник сүбэни биэрэбин. Хантан көрдүүрү игин, хайдах көрдүүрү игин. Ханна уруйары, ханна тиийэри буоллаҕай дии. Ол аата уйулҕаларын саалы биэрэҕин буоллаҕа. Бастаан кинилэр уйулҕаларын туохтан маннык харааста сылдьалларын, туйулла сылдьалларын, онтуктарын таба бэйэм билбит буолан таба тайанаҥҥын ону арыйан биэрэр буоллаҕын. Онон онтон кэпсэттигит, ипсэттигит, арыый саҕалаатыгыт, онтон доруобуйатын көрөн киирэн баран. Онтон доруобуйаларын көрөн киирэн баран. Онно ити көрдөххүнэ үксүлэрэ дьэ онто барахсаттар бу санааларын туппут киһини көхсүттэн көрдүҥ да сразу билэҕин. Олох тута сылдьар буоллахтарына ханан туппуттарын көрөҕүн уонна ол блоктарын ыытан биэрэҕин. Ол блоктарын ыыттыҥ даҕаны уже кинилэр бу көхсүлэригэр сүгэ сылдьар сүгэһэрдэрэ түһэ алар. Ону илбийэн да? Илбийэн. Сразу үчүгэй буолаллар. Аны буоллаҕына өссө рейки диэн ньыма бар. Ол ити японскай ньыма биһиэнэ буолан сахалыы тойбоннооһун диэн. Ити чакралары кытары үлэлээһин, чакраларын арыйталаан биэрэҕин диэн. Ааһа, ону ойбоннооһуну эмиэ күүскэ туттабын, холобура бэйэм үлэбэр. Инньэ гынан били ойбоннорун арыйтыы тураараҥҥын эн кинилэр ис санааларын, бу туохтан тууйулла сылдьалларын, кинилэр туруктарын бүтүннүүтүн диагноз курдук көрөн аһарда. Көрөҕүн уну кэпсэтэ турар буолаан. Ааһа, уже маннык көннөрөн биэрэ турар. Кэпсии турар буолуохтааххын ону да. Бу мантыкан бөттүнэн Тоҕо манныгый онтон көрөҕүн, көрөн барытаҕын, хайа онтон мантыкайын хайаабыт дии диэн. Ааһа, бу тугуҥ маннык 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 диэн бүтүннүүтэ. Манна сыстарбыккын диэн мантакайгын ыытан биэриэххэ уонна дьүөлүнэн киирэн бар. Аны тыа дьоно били наар үлэҕэ иһин сылдьар буолан батта ыарахан үлэҕэ сылдьар буолан аты биллэн турар уҥуох ыарыыта иһин буолла. Элбэх сүһүөх ыарыыта наһаа Сүһүөх ыарыыта. Сүһүөх ыарыыта, давление олус элбэх. Ону төһөр холобур өссө Били биир ырыыттан хөп буолбаккын була этэр. Хөп буолбаккын. Ол иһин биирдэ чапардаххына үсүгүн сеансы биэрэ сатыыгын. Именно суолар маннык дьиэ кэргэттэригэр үс сеансы олох толору биэрэҕин. Ол үс сеанска туох киирэрий? Ол үс сеанска барыта киирэр. Эн кинилэри көрөҕүн, арчылыыгын, алгыстыыгын, онтукайын таһынан илбиһэҕин, ойбоннуугун, түүннүөххүн да сөп, араһа барытын оҥороҕун. Уотунан дэмтиэххэ сөп. Сахалыы ньымалар буоллаҕа. Барыта сахалыы ньымалары туттан. Ол туһалыыр. Туһалыыр. Дьон, Дьон махтанар. Төһө элбэх ирдэгэ һыртыгыт? Онтон элбэх. Улуус Сороҕор улуустар ыҥыраллар, сороҕор нэһилиэктэр дьаһалталара ыҥыраллар, бэйэлэрэ массыына ыыталлар, кэлиҥ биһиэхэ диэннэр. Дьоннорбут наһаа иэдэйээри гыннылар игин дэһэллэр. Оччоҕуна олох үөрүүнэн барабыт. Сразу хомулла охсубут уонна үс-түөрт киһилээх икки да буолбуппут иһин бара турабыт. Тиийэбит. Этэрбэс араадьыйата эмиэ үлэлиир балаайы. Бэйэ-бэйэлэр истиһэн. Эһи курдук сылдьар дьон баар дуо? Эһиги эһиги эрэ баар? Биһиги эрэ барбыт. Эмчиттэр. Норуот эмчиттэрэ буоллаҕа. Норуот эмчиттэрэ. Оттон дьэ бэйэҥ бу эйгэҕэ хайдах кэлбиккиний? Бастаан оттон алгысчыттан аҕалыахха, тыл-өс алгысчыт киэн оттон тылынан-өһүнэн этэргэ дылы дьону тилиннэрэр кыахтаах дьоннор оннуттан үрдүк айыыларбытыттан көрдөһөр ааттаһар кинилэргэ тиийэрин курдук уус-уран тыллаах дьон буоллаҕа дии. Ону эйиэхэ ол хантан кэлбитэй оннуттан Төрүттэргиниин көрөр буолаххына эмиэ баҕар онтон эмиэ бэриллибит эмиэ буолуон сөп буолаа. Мин буоллаҕына алгысчыт идэтигэр Афанасий Семенович Федоровка уһуйуллубутум, киниэхэ үөрэммитим. Онтон үөрэнэн бараммын сразу бу туолунан алгыһынан барбытым. Бастакы алгыспын олус дьиктитик оҥорбутум. Биир кыра аҕыс ыйдаах оҕо ыалдьан хаалбыта. Реанимацияҕа киирбитэ. Бу күн туоруур дуу, туораабат дуу диэн туруктаах этэ. Инньэ гыммыттарыгар киэһэ уон хаҕын ыҥырбыттара. Ону обычно киэһэ өттүгэр алгыс оҥоһуллубат диэн. Онуоха буоллаҕына биир эмиэ ойуун диэххэ дуу, дьоннук күүстээх эмчит. Ыйыппытым хайдах гынабыный диэммин. Бу оҕо түүн туоруур кыаҕа суох диэтилэр. Хайыыбыный алгыс оҥоробун дуу, суох да кэтэһэн олороллор диэтэҕим дьэ звоннаатым. Онуоха звоннаабыппар эппитэ: эн киэһэ өттүгэр өбүгэлэри уонна иччилэри кытары үлэлиигин диэбит. Алгыһы кинилэргэ түһэрэҕин диэбит. Өбүгэлэрэ төһө күүстээхтэрий, онон кинилэр көмөлөһүөхтэрэ диэн. Ол иһин тиийэн уону ааһыыта биһиги алгыс оҥорбуппут. Икки кыыспын ыҥырбытым, баһаалыста бараҥҥыт көмөлөһүҥ диэммин. Уонна түүннэри тиийэммит оннук алгыс оҥорбуппут. Ол оҕобут этэҥҥэ ол түүн хоммута, онтон иккистээн эпэрээссийэтин ааспыта, билигин сүүрэ хаама сылдьар. Үөрэбит эрэ. Ол аата ол Охоноос диэн буолаа диэбит да Охонооска хайдах Охонооһой Охонооһойго хайдах тиийэн хаалбыккыный? Онтон Охонооһойго тиийбитим диэн уруккаттан наһаа баҕарар этим. Хайдах эрэ бэйэм ис-испиттэн баҕарар этим. Хайдах дьоҥҥо наар көмөлөһөр, дьоҥҥо эппит тылым туолар уонна дьон суолун наар маннык арыйан биэрэр идэлээх этим. Өрүү сылдьарым тухары. Аһа. Дэлэҕэ даҕаны ол дойдубар күлсүөхтэрэ да бу Вероника эттэҕинэ эн балерина буол диэтэҕинэ буолуоҥ дуо диэн. Буолуом дииллэр этэ. Оннук дьикти туохтаахпын. Ол иһин эрдэттэн наһаа баҕарар этим, онтон хайда эрэ аны тиийэн бараммын наһаа долгуйбутум, конечно. Хайда эрэ салла санаабытым, бэйэбин намтатан көрбүтүм. Арааската кыайыам суоҕа диэн куттаммытым. Оннук бу. Онтон постепенно бастакы курс ааспытым, иккис курс ааспытым. Иккис курсу бүтэрэн бараммын анараа Донецкайга баран хаалбытым. Инньэ гынаммын үһүс курспар хойутаан кэлбитим. Инньэ онон курстарбыттан бэйэм бин кытары тэҥҥэ ити үөрэммит оҕолортон хаалан хааллаҕым дии. Атын курстун бүтэрбитим. Онтон алгыс этэр кэммэр атын турукка киирэбин. Олох маннык буолбаппын. Ис-испиттэн хайда эрэ тугу эрэ маннык хомуйар. Просто хомуллан хаалабын. Хайдах курдук аҕалаан киирэн бардым бүтүннүү хомуллабын уонна ол кэмҥэ тугу оҥорорбун, тугу этэрбин бүтэн бараммын умнан кэбиһэбин. Барыта этитиинэн кэлэр. Тылым барыта этитиинэн. Хантан үөһэттэн кэлэр? Үөһэттэн кэлэр курдук. Туохха анаан этиэхтээхпин игин эрдэттэн били толкуйдуубун уже. Маннык алгыс оҥоруохтаахпын диэн эрдэттэн бэйэмниибин. Ол гынан баран ол кэмҥэ этэр тылым барыта үөһэттэн кэлэр. Турукка киирэр буолаҕын. Турукка киирэбин. Турукка да? Олох атын турукка киирэбин. Куоластыын уларыйар. Ээ, онтон ол турукка киирэр урут хатаабат буоллаҕын Ону Алгыска кэлэн баран турукка киирэргэ үөрэммитим. Охонооһойго сылдьан үөрэммитим. Уһуйуллубутум аа. Турукка киирэргэ. Оччоҕо туора туспа эмиэ үөрэх курдук аастаххына киһи хатыр буолар диэн. Сөп оннуттан ол турукка киирэн баран тугу көрөҕүнүй, туох көстөрүй дуу тыл эрэ кэлэр дуу диэхэ. Турукка киирдэххинэ олох атын эйгэҕэ киирэн хаалаҕын. Тулаҥ барыта чуумпуран хаалар. Иһийэ алар, чуумпуран хаалар, эн тугу эрэ иһиллиир курдуккун. Ол кэмҥэ тыл кэлэн киирэн барар. Ол этэр тыл барыта таххан иһэр, таххан иһэр, таххан иһэр, оҥоһуллуохтаах кэмигэр оҥоһуллан иһэр. Холобура, уоккун уматтыҥ, аҕалаатыҥ, уже ас биэрэҕин, хайыыгын. Олох куттаммакка эрэ уокка илиигин свободно гаҕын. Уот эн илиигин сиэбэт. Оттун хайда эмэ биир Биир ситимҥэ киирэн биир хаалар. ситимҥэ киирэ курдук буоллаҕын Биир ситимҥэ киирэҕин. Онон олох уверенно алаадьыгын уураҕын, саламааккын кутаҕын, кымыскын кутаҕын, бүтүннүүтүн. Куттаммакка эрэ. Оттон оннук холобур өйдөһүү бастаан хаһан эрэ кэллэҕэ дии, үөрэнэ сылдьан. Хаһыс эрэ холонууга кэлбитэ дуу эбэтэр? Бастакы алгыспын иккис курска оҥорбутум. Онно дьик-дьак туттар этим. Охонооһой онно чөмөхпүтэ миигин. Олох примерно уоттан куттанаҕын тэйиччи туттаҕын диэбитэ. Ол кэнниттэн биһиги бу туох Конфедерация селителей России президеммит Москваҕа бар Евгений Георгиевич Яковлев диэн. Кини уоту кытары үлэлииргэ үөрэппит. Олох уоттан куттанымаҥ диэн. Уокка илиигитин угуҥ диэн. Онно үөрэммиппит. Ол кэнниттэн билигин олох уверенно илиибин төһө баҕар уокка угуохпун куттаммакка турукка киирдэхпинэ. Угабын. Оччоҕуна оннукка аны үөрэнэн-үөрэнэн хайаан иһэн арыллан иһэр буоллаҕа. Арыллан иһэҕин, эбинэн иһэҕин. Хайдан, хайдан тэситэн. Онтон бу эмчит диэн буолан. Онтон билигин биллэн турар тоҕо эрэ бу билиҥҥи кэмҥэ бу сахалыы эмтээһинэн үлүһүйэр киһи наһаа элбээбит курдук көрдөххө Оттон социальнай ситимнэргэ даҕаны бэйэлэрин рекламаланар эттэххэ нууччалыы рекламаланар да дьоннор бааллар. Холобур, биһи маннык эмтиэхпитинэ, маннык эмтэн, маннык эмтэнин диэн. Ити тоҕо буолуо дии саныыбын холобур. Оннук кэлиҥҥи кэмҥэ бу нэһилиэнньэ оннук наада буолла дуу эбэтэр биһи өбүгэлэрбит үгэстэригэр төннөн эрэбит дуу ини хайдах эти туох дии саныый? Оттон мин бэйэм кэтээн көрүүбүнэн уонна оттон бу бэйэм Саха сирин салаатын эмчиттэрин председателлэрэ буоларын быһыытынан сүүстэн тахха эмчиттээхпит биһиги. Эдэрдэр да бааллар, уруккаттан да үлэлии сылдьар бааллар. Сорох дьоннору маннык саҥа киирээччилэри бэйэм кэтээн көрөммүн ылабын, хайдах үлэлииллэрин, хайдах дьоҥҥо сыһыаннаһалларын. Саамай улахан болҕомтобун уурабын дьоҥҥо сыһыаны. Эмчит хайаан даҕаны үтүө санаалаах буолуохтаах. Ис сүрэҕиттэн оҥоруохтаах барытын диэн. Сөп. Инньэ гынан буоллаҕына кэтээн көрөн сылдьаарыммын эн эмчит буолуоххун сөп эбитигин диэн сүбэлиибин. Эн биһиэхэ кэлиэххин сөп эбит, биһиги эйигин салгыы үөрэтэн-такайан таһаарыахпытын сөп эбитигин диибин. Онтон маннык көрдөхпүнэ дьон өйө-санаата бу сахалыы эмчиттэргэ ордук охтор курдук. Чугастык ылынар. Ол иһин биһиги эбиллэн иһэбит. Массажистар даҕаны элбэхтэр. Массажистка даҕаны син биир дьоҥҥо үтүөнү баҕарар киһи тиийэр буоллаҕа дии. Мээнэ мээнэ киһи тиийбэт ээ. Ол иһин. Дьоҥҥо хайдах эрэ гынан туох эмит өттүнэн көмөлөспүт киһи диэн. Олохпут онно ити тиэрдэн эрэр. Эйгэ наһаа күүскэ үлэлии турар. Ол иһин. Ол аата норуоппут уһуктан эрэр диэххэ сөп да? Норуот уһуктан эрэр. Бу бэйэбит үгэстэрбитигэр, өбүгэлэрбит үгэстэригэр олоҕуран. Ити үс сыллааҕыта баар этэ миэхэ биир түбэлтэһэ. Династия хирургов. Папата хирург, убайа хирург, кэргэнэ хирург, бэйэтэ хирург. Икки сылы быһа сыппыт. Колясканан эрэ сылдьар. Сиһин өлөрбүт, турбатах. Ыксаан олох миигин буллахтара дии бата сахам читин, боростуой киһини. Ыҥырдылар, Ааһа, тиийэн көрдүм. Сытар. Үлэлээтибит. Биир күн үлэлээтим. Биир күн олох күүскэ үлэлээтим. Онтон нэдиэлэ буолан баран кэлиэм диэтим. Нэдиэлэ буолан баран иккиһин кэлбитим, киһим бэттэх кэлбит. Иккис үлэлээһиммэр уже атаҕар туруордум бу киһини истиэнэҕэ. Үчүгэй батыҥ маннык костыльынан баран сиэркилэҕэ тиийэн сирэйин көрүнэн турааран ытыы турар. Ону ыйытабын, тоҕо ытыыгын диибин. Онуоха этэр, икки сыл буолла сирэйбин өндөйөн көр, били төбөтүн маннык өндөтөн көрөр кыаҕа көрбөтөҕүм диэн. Ол кэнниттэн кэргэнэ ити туохтаабыта көрдөспүтэ баһаалыста миигин үөрэттин. Үөрэппитим. Вот ол киһим икки сеанс кэнниттэн туох баар аймахтарын барытын кэрийбитэ. Үөрэн хаамтым диэн. Ааха. Былырыын былырыын киниттэн отзыв көрдөөбүтүм. Баһаалыста миэхэ суруйан биэриэҥ дуу бу хайдах хаампытыҥ туһунан диэммин. Онуоха эппитэ, хайдах мин бэйэм династия хирургов буолан бараммын, ааһа кэргэним хирург, аҕам хирург, убайым хирург, бэйэм хирургбун уонна хайдах бэйэм бу традиционнай медицинаны утараммын, эйиэхэ хоруйуохпунуй диэбитэ, только махтанабын диэбитэ, только хоруйар кыаҕым суох диэн. Ону мин өйдүүбүн диэбитим. Главное, эн миэхэ эрэ үчүгэйдик илдьэриҥ диэтэҕим дии. Оннук эмиэ буолар. Оннук эмиэ буолан сөптөө. Быраастар кэлэллэр. Ону Элбэх быраас кэлэн барда. Үлэлиибин диин, ол тугунаҕыный холобур кыайан хаампыт киһи кытта? Туохпут элбэх, методпут диэбит курдук. Ньыма. Ньымабыт элбэх. Ону барытын ырайбаппыт дээ. Отон эмтэммит дьоннор билэллэр. Ата илбиэргит буолуо да. Илбиэбин, түннүүбүн, иннэлиэхпин да араас. Ити түөннээһин диэн баар дии. Онно оттон эмиэ хайдах үөрэммиккиний диэн ыйытыахха. Холобур түөннээһин. Ити түөннээһини буоллаҕына 2013 сыллаахха Кирилл Никонович Никифоров диэн эмчит баар этэ, алгысчыт биһиэхэ Үөһээ Бүлүүгэ. Биирдэ кини миигин ыҥыран ылан баран, көрөн баран эппитэ, эн наһаа туһалаах киһи буолуох эбиккин диэбитэ. Ону хайдах эрэ мин өһүргэнэ санаабытым баста. Онтон иккиһин тиийбитим. Онуоха тиийбиппэр көрдөрбүтэ. Маннык отулаҥҥа маннык оҥороҥҥун түннүгүүн игин диэн. Бүтүннүүтүн кини бастаан миигин арыйбыта. Кини үөрэппитэ. Түннүргэ игин, оту туттарга игин. Олата тугу эрэ биллэҕэ дии, көрдөҕө диэбит да. Оннук оччо эмиэ көрүөххэ сөп буолаа. Олата айылҕаттан баары буолуо эйиэхэ. Оттон баара. Ой, оттон төрүттэргэр игин баар дуу оннук? Ото үөһэ бүллэргэ уосайынан баар буолаа. Бар. Үөһэ бүллэр элбэх эмчиттэринэн биллэр буолаа. Аҥардас миикаҥҥыт. Бар. Ону хаһан билбиккиний холобур түүл курдук билэҕин дуу эбэтэр бу дьону эмтиир эмтиэхпин сөп диэн киһи хаһан билэрий? Ото оннук оннук айдарыылаах киһи диэммин этим. Онтон киһи бэйэтэ баҕалаах буолар эбит сөп. Мин буоллаҕына паапам ыарыһах этаҕым. Инбэлиит этэ. Наар киниэхэ көмөлөһүөхпүн наһаа баҕарар этим. Олох. Наар дьоҥҥо көмөлөһүөхпүн, кинилэри туруоруохпун, хайдах эрэ гынан ыарыыларын чэпчэтиэхпин наар баҕарар этим. Ол гынан баран бэйэм тылланыахпын куттанар этим. Туох эрэ диэхтэрэ гин диэбит курдук. Ото ол 2013 сылга Кирилл Никонович эппитин кэнниттэн уже үлэлээн киирэн барбытым открыто. Аһаҕастык. Онтон ыла сылдьабын бу. Кыра-кыралаан. Бастаан оттон Бастаан кыра-кыралаан хаҕалаабытым үлэм быыһыгар игин диэбит курдук барар-кэлэр этим. Онтон уже 55 сааспын туолбутум даҕаны уже босхо барбытым. Арылыннаҕын де. Онно эрэл киирэр буола. Ааха. Босхо барбытым уже аҥардас манан эрэ сылдьабын, дьарыгырабын. Оннуттан дьон ити эмтиириҥ эмтииргэр буолааттан сүрүн ыарыылара туох эбитий бу саха дьонун ыарыыта диэххэ. Онто эттим дии. Үксэ сүһүөх. Сүһүөх, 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 давлениелаахтар, куртахтара мөлтөх, сорох дьон быардара мөлтөх, тымныйыы наһаа элбэх. Ону уже маннык киһини көхсүттэн көрдүҥ даҕаны билэҕин бу киһи ыарыыта маннык диэн. Ээ диэ. Туор маннык хайдар көхсө нөхчө сылдьар буолар дуу, да нүксүө нүксүгүр буолас буолар буолар. Аты киһи типа позвоночнигын көрдүҥ даҕаны уже манна барыта сурулла сылдьар. Холобура бу органа мөлтөх, ханан эрэ зажимнаах, ханан эрэ тута сылдьар. Наоборот, маннык спайка игин бу иһиҥ аллараа өттө игин куртаҕыҥ мөлтөх, киирэн тахсарыҥ мөлтөх буоллаҕына маннык дьөлөҕөстөөх игин диэбит курдук. Киһи көхсүгэ көхсө барытын кэпсиир. Ону туор диэн били туор диэн ааттаах оннук дьоннор ааттыыллар диэн нууччалыы ким этэ сканер эк туора диэн курдук. Оннук курдук. Көр барытын көрөллөр да. Аны ол дьон көхсүн көрдөххүнэ оттон биирдэ миттэ түбэһээччибин редко билиилээх оҕолор баар буолааччылар дьоннор. Айылҕаттан уже айдаран кэлбит дьоннор. Ону үлэлии тураараҥҥын оттон кистии сабайытаҕын. Бэйэн тугунан дьарыктанаҕыный, туохха ордук талааннааххыный игин диэн. Уже үтэн анньан киирэн кэпсэтэн киирэн бараҕын. Арыйаҕын уонна. Ээ. Ону Эн маннык үлэлиэххин сөп эбит бу илиигэр дьоҕурдаах эбиккин игин диэҥҥин. Ээ. Ону билбэккэ сылдьаллар былаан орохтор да. Ону хайдах ол билэ ол бэйэҕит туоххут буола да? Билиилээх буолаллар аа. Ээ билиилээх буолаллар айылҕаттан Айылҕаттан билиилээх буолаллар. Эттэригэр ииннэригэр. Оннуттан били аура диэн баар. Онтон онтон Аураларын эми көрөҕүн. Оттон ис кыаҕы диэн билэр диэн баар дии. Холобур, бу киһи энергията. Бу ис кыаҕын билэрбэр мин үксүн ойбонноһонон туттабын. Уже маннык туттум. Ото киһи киинэ наһаа элбэҕи быһаарар эптэ. Киинэ? Киинэ. Киһи кимтэн кииннээх, хантан хааннаах диэн дии. Кииниҥ наһаа элбэҕи кэпсиир. Киин нөҥүө маннык сылааһы киллэрэҥин эн кини ис органын бүтүннүүтүн көннөрүөххүн сөп. Киини кытары үлэлээтэххинэ кини хаанын эргиирин көннөрүөххэ сөп. Инньэ гынан олох бу киин наһаа элбэҕи быһар. Ээ, Олаат киини харыстыыр дьахтаахпыт дьахта. Эбэтэр буллаачы. Эбэтэр ону Онтон бу бу кииҥҥинэн туох баран эн өбүгэлэриҥ бу олорон ааспыттара, бу эйиэхэ биэрбиттэрэ барыта через это.